Kas sina tead, miks püütakse kopeerida kõige rohkem just laomaailma moodul riiuleid? Võin sulle öelda, miks. Sest paremat süsteemi pole veel välja mõeldud. Laomaailma moodul riiulid on loogilise konstruktsiooniga, vastupidavad ja mitmekülgse kasutusega. Tule läbi laomaailmast ja veendu ise. Lähem info laomaailm.ee. Eetris on Estonian Business School. Ettevõtlusmaailma edulood ja värskeimad trendid. Äripäeva raadio. Tere päevast! Tänases Äripäeva raadiosaates eetris on Estonian Business School on külas meil Gert-Kristian Rungi, kes on püstipannud äri, mis on kiiresti tõusnud Eesti neljandaks vee- ja karastusjoogi müüjaks. Ettevõtte nimi on KKR Trade, mis toob maale muuhulgas Rootsi vitamiin Well-jooke, kus juures Rungi enda välja mõeldud on ka energiavesi Belief. Gert-Kristian Rungi ettevõtmised sellega ei piirdu, lisaks annab ta ka koolitusi ja tegeleb palju muuga. Ja nüüd ongi ta siin meil stuudios. Tervist! Tere, tere! Räägime võib-olla alustuseks sellest, et millal sa EBS-i lõpetasid ja mis eriala sa seal õppisid? Ma õppisin EBS-is aastatel 2011 kuni 2014, kohe peal gümnaasiumit asusin õppima. Erialaks oli ettevõtlus ärijuhtimine, spetsialiseerusin siis professionaalsele müügile või müügijuhtimisele, mis mul eriti huvi pakkus. Ja EBS-i valik tuli selles mõttes minu jaoks lihtsalt, et kuna ma olin juba gümnaasiumi lõpuks esimese ettevõttega alustanud, siis ma nägin, et ma tahaksin ennast ettevõtlusharidus teekonnal natukene veel harida. Ja siis tegelikult saigi otsustatud, et ma tahan majandust õppima minna ja erinevate koolide vahel valides, siis EBS jäi minu jaoks peale ja selle ma valisin. Nii et sa olid ettevõtja juba enne kooliastumist? Jaa, võib nii öelda. No mitme ettevõtmisega sa täna tegeled? Täna tegelikult ma tegelen eelkõige ühe ettevõtmisega, ehk siis KKR Trade on mu põhiline igapäevatöö ja ma olen tegelikult toimetanud varasemalt noores eas erinevate ettevõtetega ühel ajal, siis ma tegelikult olen aru saanud, on see, et sul peab fookust olema. Et fookus on, ma arvan, ettevõtluse juures üks selline põhiline märksõna, et kui sa tahad millegi heaks saada, siis sa ei saa tegelikult ilmselt 10 erineva asjaga tegeleda. Et kui sa ise vähemalt seda asja pead rannima, siis 1-2 asja on maksimaalselt see, mida sa tegelikult hästi saad teha. Millal sul see fookus siis paigas oli juba? No fookus tegelikult sai paika hiljem. Fookus sai paika siis, kui ma Vitamin Welliga hakkasin tegelema ja nähes selle toote väga suur potentsiaali, siis 20 aastaselt sain fookuse paika. Aga tegelikult mul on andmed, et sa tegelesid sellise ettevõtlusega juba varem kui 20 aastaselt ja sul oli juba siis mingisugune fookus juba paigas. Yeah. Et räägi võib-olla sellest, et kui sa olid täitsa alaealine ja sa asutasid ühe hambavalgendustooteid pakkuva veebipoe ja tegeled sellega siiani, siis kuidas sind selline toode üldse huvitama hakkas? No tegelikult, kuidas ma üldse enamealt olen importtoodete või ka meie enda nüüd täna private labelt juurde jõudnud, on see, et sa kuskil näed nõudlust, võib-olla mõni sõber tuttav käib välismaal, tarbib mingit sarnast toodet, mida näiteks Eestis ei ole veel. Siis nende hambavalgendust toodetega oli tegelikult samamoodi, et mu onu töötas Ameerikas, oli raamatumüüja seal ja siis ta leidis, et sellist ägeda hambavalgendust toodet, mida saab siis koduseks kasutamiseks inimestel müüa. On olemas, aga Euroopas neid ei turustata. Ja siis, kuna tema ise ei jõudnud oma töökõrvalt sellega tegelema hakata, siis ma otsustasin 10. klassis, et ma teen selle ise ära ja panin ise poe püsti, tellisin eBayst esimese karbi hambavalgendusplaastrid 50 euro eest, mille ma sain oma emalt laenuks siis. Ja siis müüsin ühe karbi maha, ostsin kaks karpi, müüsin kaks karpi maha ja nii ta läks. Kas onu on kade kasu peale, et ta ise ei võtnud seda ette seda tegemist? Seda peab tema käest küsima. Ma ei tea, ta ei ole mulle väljendanud otseselt seda kadedust, nii et ma loodan, et väga kade ei ole. No aga kelle pealt sa oled üldse ettevõtlust õppinud? Et kas su vanemad on ka sellised ettevõtlikud inimesed? Ja ma ütleks, et ettevõtlus ja ettevõtlikus on kaks erinevat asja, mida eristada. Et mu vanemad ja üldse mu perekond on kindlasti väga ettevõtlikud. Nad ei ole olnud terve aeg kõik ettevõtjad, aga ütleme, et mu ema oli minu jaoks heaks motivaatoriks selle osas, et hakata ettevõtjaks, kuna tema oli tol hetkel, kui ma käisin põhikoolis ja gümnaasiumis,
oli raamatupidaja ühes suures ettevõttes ja siis ma nägin , et see 8-tunnine tööpäev , mis tal on , tihtipeale nagu veel ületunnid ka , et see ei ole nagu päris see ja seda ei väärtustata , vähemalt tolles ettevõttes ei väärtustatud nagu päris nii , nagu võib-olla võiks ja ma nägin , et ma ei taha võib-olla päris sellist elu siis elada . Et lähen hommikul tööle , õhtul tulen koju , käin poes ära ja siis lähen vaatan telekat natuke , magan , lähen jälle tööle ja nii edasi , et tahaks nagu natuke midagi rohkem teha võib-olla . Ja tänaseks on mu ema ka ettevõtja , nii et selles mõttes sinu pealt õppis siis ? Ja me oleme tegelikult koos ettevõtjaks kasvanud , sellepärast et tema täna pakub siis finantsteenuseid ja üheks suuremaks kliendiks on KKR Trade . Millega su isa tegeleb ? Mu isa on olnud tegelikult ütleme siis ettevõtja pikemat aega , tal on kaks populaarset söögikohta , mida ta haldab , üks on siis Noku klubi , mis on kultuuriinimeste selline lemmik peokoht ja teine koht , kus ta on seotud , on restoran Elevant Vanalinnas . see on üks mu lemmikuid kohti . jah , seal on väga head toidud . Räägi , kas sul on õdesid-vendi ka , kes sinu pealt oskavad siis õppida sellist olema ettevõtlik ? jah , mul on kaks õde , mul on üks vend , nad kõik on alla 10-aastased ja ma arvan , et nad minu pealt vaikselt õpivad , näiteks oma vennal ma kinkisin , ma arvan , et ta kolmandaks sünnipäevaks niisuguse väikese hamburgeriäri , mida ta kodus sai teha , siis see mängu hamburgeriäri , nii et ma vaikselt püüan neid sinnapoole liita. Kuidas see välja näeb , see mängu hamburgeriäri ? No põhimõtteliselt nagu lastel on need nukumajad , siis see oli nagu hamburgeri selline kiosk , kus ta sai nii-öelda teha hamburgereid ja friikartuleid pakkuda ja müüa . no väga äge . Millega sa veel alaealisena tegelesid , mis taskuraha sisse tõi või mis lihtsalt tegi teisi kadedaks ? Teisi kadedaks , ma ei oska öelda , aga mu esimene asi tegelikult , kui päris algusesse minna , millega ma nagu raha teenisin , esimest raha oli kajakaturul enda korjatud õunte müümine . Et siis ma olin umbes 5-aastane koos oma onuga , siis selle sama onuga , kes avastas need hambavalgendusplaastrid , millest mu esimene suurem ettevõtmine algus sai . Ja pärast seda algkooli ajal sai ajalehepoiss oldud , eks ma arvan , et see on nagu selline lahe asi , mis arendab noorte inimeste suhtlemisoskust ja teeb neid julgemaks . Ja erinevaid väikseid tööotsi olen teinud põhikooli ajal . Mis sa siis oma taskurahaga tegid , kas sa kogusid või laristasid kohe ära või kui kokkuhoidlik või selline oled sa selline rahalugeja või pigem selline teenin ja kohe kulutan ? Ma arvan , et päris noorena enne , ütleme kuni põhikooli lõpuni ma pigem olin see esimene tüüp , et ma teenisin ja kulutasin , eks . sest noh , kommid maitsesid väga ja krõpsud olid head ja kuna väga tihti neid asju ei saanud lubada , siis kui tekkis taskuraha , siis oli kohe hea ennast premeerida . ja samas ei olnud nagu mingit suuremat eesmärki tol hetkel veel . aga kui ma alustasin gümnaasiumis siis esimese enda ettevõttega , siis kuna mu soov oli tegelikult see , et ma pärast gümnaasiumit oleksin juba mingil määral iseseisev , et ma ei peaks minema siis kellegi juurde palgatööle , siis selle 3 aasta jooksul ma püüdsingi endal tekitada sellise kapitali ja sellise rahavoo , et ma ei peaks seda tegema , et ma saaksin iseendaga hakkama . Ja see sundis mind siis olema jah , küllaltki tegelikult kokkuhoidlik ja mulle meeldib üks nagu mentaliteet tegelikult , mida paljud edukad inimesed tegelikult viljelevad , et kui sul on raha näiteks Ferrari jaoks , aga sa ostad endale ikkagi Audi näiteks , et ma arvan , et niisugune mõistlikkuse piires eriti asjade ostmine on nagu üks oluline asi , et paljud inimesed maksavad mingite ilusate asjade või ilusate brändide eest natuke üle . sa tegelikult tegelesid noorena veel , noh , õigupoolest sa oled ju ka praegu noor , sa oled 25-aastane , aga ma mõtlen jah , siis kui sa olid veel noorem , tegelesid veel ju , sa ju ei nimetanud igasuguseid projekte , mida sa koolis läbi viisid , olid seal Junior Achievement Eestiga seotud olnud , räägi sellest lähemalt . jah , tegelikult võibki öelda , et mu ettevõtluse juurde teekond viis mind läbi kooli . ehk siis 10. klassis Sahku gümnaasiumis meil oli majandusõppe raames kohustuslik luua enda õpilasfirma ja me võtsime seda kohustust nagu selles mõttes enda jaoks võimalusena koos sõpradega , et teenida ka reaalselt endale rohkem taskuraha .
ja võib-olla sellest midagi üles ehitada hiljem, siis meie tooteks olid lihtsalt T-särgid. Me tahtsime teha selliseid ägedaid udustatud kirjadega T-särgid, kui sa peale vaatad, siis sul hakkab pea nagu just kui ringi käima. Aga me ei saanud selle fondiga hakkama. See sinna paikas, me tegime lihtsalt tavaliste kirjade piltidega T-särke, mida me müüsime siis laatadel, õpilisfirmade üritustel, aga me leidsime ühe niši. Nimelt meil meenus, et me olime ise algkoolis tellinud enda klassile klassipiltidega T-särgid. Ja siis selleks sai meie niši tegelikult, et me hakkasime pakkuma Harjumal, natuke ka väljaspool Harjumaa, et koolidele, lastaedadele, nende nagu rühmapiltidega, klassipiltidega siis T-särke. Ise pildistasime ja siis trükkisime särgile. Ja sellest tegelikult innustus saades, et meil see edukalt läks, saigis loodud esimene ametlik osaühing ka, mis hakkas nende hambavalgemustoodetega tegelema. Ma kuulsin midagi ka Edgar Savisaare pildiga T-särkidest. Jaa, me tegelikult arendasime lõpuks välja ka T-särgid siis, kus olid joonistused peale, et meie üks klassivendadest, kes on andekas kunstnik, joonistas erinevaid pilte erinevatest inimestest. Ja jah, Edgari särk oli meil üks populaarsemaid särke riigikogulast hulgas, et sellise üks natuke pilava slõuganiga. Ja siis reformierakondlased kandsid seda kõik. Mis see slõugan oli? Räägin eesti keelt sama hästi kui eestlane. See on sügav mõtteline. Kes selle turundusega siis tegelesid, et ka samuti teie kõik tegelesite? Jah, no meil oli kokku meeskonnas 3 inimest ja põhimõtteliselt me kõik kolmeksi tegelesime turundusega. See turundus on üsna sõike lihtsa hõlvaline õpilisfirma puhul, et natuke sai sotsiaalmeediat tehtud, läbi e-poe turundatud, aga peamiselt on tegelikult laadad need kohad, kus õpilisfirmad enda tooteid siis realiseerivad. Ja kuidas need reformierakondlased teie T-särkideni jõudsid? Kuidas nemad avastasid? See tegelikult üsna lihtne, et Stenbocki majas, ei vabandust, see oli üsna lihtne Toompeal, oli õpilisfirmade laat. Tehti spetsiaalselt siis põhimõtteliselt riigikogu liikmete jaoks selle eraldi nagu sõike promo üritus. No sa oled ise asutanud ka Swedbanki Tähed Särama projekti, räägi sellest ka lähemalt. Jah, Swedbankil oli väga-väga tänuväärne noortele suunatud projekt Tähed Särama siis, mille raames oli võimalik esitada enda mõtteprojekte ettevõtlikuse arendamiseks põhimõtteliselt noortele. Ja minu idee oli luua Sakku ettevõtlik noorteklubi, mille me siis ka lõin. 2 aastat me sellega toimetasime. Idee oli selles, et iga kuu käib keegi inspireeriv kõnele ja võib-olla mõni hea mentor või koolitaja meiega rääkima, saanab nõu noortele nendel teemadel, mida võib-olla koolis niivõrd ei käsitleta. No just näiteks ettevõtluse teemal või ka karjääri valikute teemadel. Ja see ettevõtmine 2 aastat edukalt toimis, meil olid veel kambas Sakku vald ja tegelikult minu tänane konkurent Sakku üle tehas. Ja paljudest nendest noortest, kes seal Sakku ettevõtlik noorte klubis olid, on tegelikult täna saanud väga ettevõtlikud inimesed, siis või nad olid ka selle ajal juba, aga osadest neist ka ettevõtjad. Sakku üle tehas on sinu konkurent täna? Sakku üle tehas on mu konkurent. Sellest räägime natuke hiljem. Ma küsin võib-olla veel kord, milline sa koolis olid, kas sa olid puhta viieline, millised ained sulle meeldisid? Koolis olin ma selline... Ma mõtlen siis põhikoolis ja algkoolis. Algkoolis jah, ma olin üldiselt ikkagi viieline. Põhikoolis hakkasid tekkima mõningad muud huvid, ütleme sportimine võttis üsna kaua aega, ma tegelesin üsna tugeval tasemel jalgpalli ja ka üllatus mäesuusatamisega. Ja noh, samas ka tüdrukud hakkasid natukene aega võtma põhikoolis juba, eks. Et võib öelda, et põhikoolis ma olin 4-5-line ja siis gümnaasiumis, kui enda ettevõttega sai juba alustatud, siis oli neid 4-sid rohkem kui 5-sini, et siis oli 4-line, ütleme nii. No seegi ju väga hea tulemus. Ei, okei, oli hea. Ütleme, ma natukene valikuliselt valisin, mida ma õppisin ka. Mul väga meeldisid, noh, majandusõpetus oli mu lemmikaine, eks? See oli nagu number 1, mida siis Sakku koolis terve gümnaasiumi vältel õpetatakse. Mul meeldis tegelikult kirjandus, sest ma olen töötanud ka ajakirjanikuna natukene. Tõsi, kus kohas? Tõsi. See üks väikses Sakku valla lehes nagu Sakku sõnumid. Ja need olid, ma arvan, 2 nagu lemmikainet, majandus ja kirjandus. Ma ei saa öelda, et mul ükski muu aine väga ei meeldinud, pigem nagu kõik olid okeid, et mõned olid lihtsalt natuke raskemad.
no räägime nüüd sinu ettevõttest GKR Trade, et kas saan õigesti aru, et see tekkis tänu sellele, et sa avastasid selle Rootsi ettevõtte Vitamin Welli joogi? No tegelikult see tekkis sellest, et ma nägin, et paljud inimesed käivad Ameerikas ja ka Soomes tegelikult või Rootsis ostavad vitamiini jooki endale Eestisse, kui tagasi tulevad või teevad neist pilte sotsiaalmeediasse. Ja siis ma otsisin lihtsalt mõningid erinevaid brände, kellegi esialgu jutule ei saanud. Ja siis ühe juhusliku reisikäigus Rootsi ma leidsin Vitamin Welli lihtsalt poeriiulilt, maitsesin, tundus hea, võtsin enda kõhendust ja läbi suure õnne ma võiks öelda ja juhuste kokkusattumuse siis õnnestus nendega kokkuleppe saada. Kuidas sa nendega ühendust võtsid? Meiliteel või helistasid? Ja meiliteel, ma olin tolleks hetkeks saatnud, noh kuna ma tegelesin hästi paljud erinevate asjadega, tolleks hetkeks lihtsalt ostsin kuskilt hulgiladudest, kas Ameerikast, Inglismaalt, Hiinast ja müüsin neid Eestis, siis ma tahtsin nagu mõnda sellist korralikku brändi esindada, millega oleks mõnus töötada. Ja tolleks hetkeks ma olin saatnud vähemalt 150 erinevale suurele brändile, noh, ala näiteks nagu Subway kirju, et ma näen nende ettevõtmises potentsiaali ka Eesti turul ja sooviks nende koostööd teha. Sinna maani polnud siis ühegile positiivset vastust saanud ja Vitamin Welli läks järjekordne selline kiri teele ja nemad võtsis esimesed, kes mingil määral reageerisid sellele. See järgnes kohtumine Stockholmis, mille käigus me jõudsime siis kokkuleppele. Kuidas sa nagu tuled selle peale, et võtta ühendust selliste suurte kettidega ja lihtsalt saata neile kiri? Et kas sa oled lihtsalt sõpradega arutanud oma keskis, et mida võiks teha tulevikus või sa ise tuled selle idee peale ja kellegile ei ütle ja siis sale no, võtad ühendust? Ma pean ütlema, et tegelikult paljud ideed on tulnud mulle sõprade poolt just, kes on soovitanud, et hei, et vaata, et sellist asja Eestis ei ole, et võibolla sellel oleks see pointi. Ja nüüd ma kuulen jällegi välismalt, et sõbrad, kes välismal elavad, ütlevad, et kuulge, et meil ei ole siin riigis vitamiini jooke või energiavett, et äkki tulete siia ka toimetama. Austraalias muidu meie ühed tuttavad hakkasidki meie energiavett müüma täiesti. Aga jah, et see teki, ütleme, need mõtted tekivad ka endal reisides. Kui sa näed, mis välismal toimub, noh, saab või lihtne näide. Nii et sa oled palju reisinud siis? No, jah, mitte väga palju, aga ütlen, nende reiside käigus ma olen püüdnud lihtsalt palju asju tähele panna. Ma lihtsalt võibolla ühe kommentaarin siin ütlen, et kui välismaal ja vahel ka Eestis sõbrad või mu tüdruksõber minuga poes käib, siis tavaliselt on nii, et tüdrukutel läheb kauem aega poes, eks, et siis meil on vastupidi. Küll aga toidupoodides, et ma tavaliselt vaatan kõik tootet üle seal. Sa vaatad ka koostisi? Või? Ja kui mingi toode mul lähemalt huvi pakub, siis ma vaatan kindlasti juba koostis ka. Ma selle koostise kohta tegelikult tahangi küsida, et kas sa ise tead täpselt nendest mineraalidest ja vitamiinidest, mida see Vitamin Welli jooks sisaldab? No, suures plaanis. Et näiteks, et no ütleme, kas pealkirjad nendel vitamiini jookidel viitavad sellele, et millise enesetunde korral ma peaksin just ühte või teist kindlat jooki tarbima, et need Vitamin Welli jooki oli mitu erinevat? Kuus erinevat. Kuus. Mm-hmm. Et noh, näiteks õpin eksamiteks, võtan Vitamin Welli fookuse, on ja, ja tahan ainevahetust korda, võtan Vitamin Welli reloadi, näiteks on ja magneesiumiga, et nii ongi ja. Nii on, nii see on inimesel, noh, tegelikult sa võid tarbida fookuse mõte on seal, et seal natuke kofeiini lisatud, et see aitab sul siis erksust säilitada või ennastunud nagu keskendumisvõimet natuke suurendada. Et see, need sloganid seal on tehtud inimese jaoks, kes otsib mingi kindlad funktsioon, et oleks lihtsam leida, mis toodete peaks võtma. Aga mis suhkrut seal sees on? Me kasutame ainult puuvilja suhkrut, ehk fruktoosi, mis on siis ka tavalises apelsiinides või õunades. Ja sedagi on seal väga vähem kui piimas ühe pudeli koht. Kui palju te müüte seda jooki siin Eestis? No ma võin öelda nii palju, et Eesti on Vitamin Welli jaoks number üks eksporditurg, kui me võrdleme müüki versus populatsiooni. Kui suur see GKR trade juba tänaseks on, et kui palju töötajaid seal on? Meil on kokku põhikohal 7 töötajat, et me oleme selles mõttes nagu üsna väikesed veel, aga me pakume tööd hästi palju teistele ettevõtetele, et noh, näiteks logistika või osaliselt ka poodides liikuvad müügimehed on meil sisse ostetud, ehk siis me ostame palju teenuseid. Millised teisi tooteid GKR Trade müüb? Ma küll käisin seal kodulehel, aga kuulajad võibolla ei tea. Ja mille poolest need erilised on? No kui rääkida üldse meie ettevõtte nagu ülesehituses, siis siin on see sõna fookus,
on väga oluline, et kui me alustasime, siis me alustasimegi Vitamin Valleyga. Me ehitasime Vitamin Valley võimalikult tugevaks 2 aastaga ja seejärel me nägime, et me võiksime joogi sortimenti veelgi laiendada, et selles ühes kategoorias hoida fookust ja olla sellest tugev, et me saaksime võidelda selliste mängitega nagu Nale Kokk, Saku või Coca-Cola. Sest kui see on üks toode, no siis seda sünergiat nagu ei teki. Tänaseks meil on siis erinevad joogid sortimendis, mille hulka kuuluvad näiteks Noko funksionaalne jook, fruity smoothies, Mokai Cider ja paljud muud joogid. Lisaks 2 aastat tagasi me otsustasime, et jookidele võiks midagi lisaks olla veel, et saaks teises kategoorias ka tugevaks ja võtsime ette snacki kategooria. Ehk siis täna me toimetame ka snackidega, mis sobivad hästi jookide kõrvale ja meil üldine nagu üldine portfell on need siukse tervise trendiga, sest me näeme, et see on tulevik ja samamoodi meie snackides ka meie kõige suurem brand Barbells, mis on nüüd aasta Eesti turul olnud, on juba turuliider tegelikult. Mis see on? Tegemist on siis funksionaaltoidu brändiga, mille alla kuuluvad proteiinibatoonid, proteiinipudingud, milkshakeid, sellised funksionaalsed siis magustoidud. Aga seal siis see point on selles, et seal ei ole kasutatud väga palju suhkruid. Meil on veel portfellis snackides siis krõpsud, pähklid. Mille poolest krõpsud siis tervislikud on? Need krõpsud kusjuures on teistsugused seetõttu järsika krõpsud, et neid ei ole õlis praetud. Et seal ei ole siis tootmisjuures õli põhimõtteliselt kasutatudki. Mis see algkoostis osa on? Kartul. Kartul. 100% kartul. No need ongi tegelikult joogid, snackid, mis ma mainis, on põhilised brändid. Kui me räägime enamik on importbrändid, siis 2 on meie enda brändi. Üks bränd ongi siis Fruity Smoothie, mida ma juba mainisin, mille me töötasime ise välja, mis on orgaaniline smoothie ja Belief energiavesi, mida me eksportime ka 9 erinevasse riikidena. Ja sellest Beliefist me räägime ka natuke hiljem. Mm-hmm. Et tahtsingi küsida, et kas te müüte kõik enam vähem ära või need smoothid ju teadupärast ju säilivad nii vähest aega, mm-hmm. et kas teil jääb nagu mingi aeg lattu mõnikord seisma ka midagi või siis? Ja jäävad küll tegelikult, noh, aga see on üsna väike, et siin ka tegelikult see fookus jälle, mulle meeldib see sõna, et tuleks mängu tuua, et kui sul on hästi palju erinevaid tooted, näiteks 100 erinevat toodet, siis sellist asju juhtub rohkem, et sa ei jõuagi keskenduda sellele, et sa suudad selle toote maha müüa, võibolla sa ei telli ka neid nagu sa ei analüüsi piisavalt läbi, kui palju sa neid telli on peada, kui palju sa suudad neid müüa. Ja kui sul on vähe tooteid, siis sa suudad panna rohkem rõhku sellele ühele tootele, et sa müüksid seda võimalikult hästi ja samas, et ei tekiks selliseid probleeme ka realiseerimisega näiteks. Aga noh, vaheta vahel ikkagi tekib, kui ilm on natuke halb või on üleprognoositud näiteks müüke. Millised on KKR Trade'i, näiteks võtame siin eelmise aasta müüginumbrid ja palju kasumit saab, kui see saladus ei ole? Mm-hmm. Meie käive on aastalt kasvanud. Võibolla siin juures lihtsalt kommentaariks enne, kui numbrit juurde lähme, et mul meeldub välja tuua seda, et miks oli hea 50 euroga kunagi alustada. Sest seejärel me mõtlesime läbi kõik sammud, mida me teeme, et meil ei olnud nagu eksimisruumi mitte kordagi. Kui sa alustad näiteks võibolla 50 000 euroga, siis sa võid teha sellist investeeringuid, mis tegelikult ei ole väga mõistlikud. Aga 50 euroga alustades sul ei ole mitte ühtegi võimalus kordagi eksida teilt. Kui sa eksid, siis on kohe pankrotiks, vähemalt algusfaasis. Et selles mõttes me oleme iga aasta kasvanud. Sellel aastal me ületame 3 miljoni euro piiri siis käibeliselt. Ja eelmise aasta tulemus oli 2,5 miljonit eurot. Ja kasumi marginal on selle, ütleme, valdkonna selline keskmine umbes 5-10% vahel. Hästi. Teeme siia saatesse väikse pausi ja oleme varsti tagasi. Jätkame Äripäeva raadiosaatega. Eetris on Estonian Business School. Meil on külas Gert-Kristian Rungi, kes on selle kooli lõpetanud ja kes on püsti pannud äri KKR Trade, mis tegeleb vee- ja karastusjoogi müügiga, samuti ka erinevate snäkkide müügiga Eestis. Ja samuti on Gert-Kristian Rungi ettevõtmised piiritud. Me räägime nendest veel. Esimeses saate osas me juba mainisime mitu korda energiajooki Belief, mille sa oled ise välja mõelnud, aga me ei rääkinud sellest, kuidas sa seda teinud oled. Mis moodi üldse käib ühe sellise toote loomine? Esimeses 2 parandust pean tegema. Kõigepealt Belief on energiavesi. Me tahame töötada energiajookide vastu, võib öelda. Me võitleme nende vastu.
Teiseks, ma ei mõelnud seda ise välja, pigem mõtles selle välja mu äripartner Raido Kereme, kellega koos me seda asja ajame. Aga jah, me ühes koos siis selle mõtteni tema initsiatiivil jõudsime ja kuidas me selleni jõudsime, või tegelikult see, et me kuulsime paljudelt IT-meestelt just see sama probleem, et nad joovad meeletult energiajooke, mis ei mõju A nende kehakaalule hästi, B üldse nende nagu eneseolekule või enesetundele lõppkokkuvõttes hästi. Ja otsisime lahendust ja natukene uurides siis jälle tuli mängu natuke välisema ka, et me nägime, et USA's nagu üks energiavesi on olemas ja see tundus selline loogiline jätk nagu tegelikult energiajookidele, et kui me vaatame karastusjooki, siis karastusjookid lähevad aasta-aastalt tervislikumaks ja samamoodi peaks minema energiajookid, et täna me näeme tegelikult Euroopas juba päris palju energiavee brände, kui me tulime välja 2 aastat tagasi pärast 2-aastast arendustööd, siis me olime üks esimestest siis energiavee brändidest Euroopas, aga nüüd neid on Kesk-Euroopas peab igal turul juba. No mina tahtsin ka parandada, vesi on ka jook. Ja no seda küll, selles mõttes küll, aga lihtsalt energiajook on natuke meie me teame, jah, mis see siis on, ja. Palju suhkrut ja... Just. No aga mis selle beliefi sees siis on suhkrasemel? No tegelikult, kui nüüd ausalt rääkida, siis ega beliefis väga palju midagi polegi, et seal on vesi ja seal on naturaalne kofeiin, mis on pärit siis rohelisest kofeost. Me olime esimene üldse vee või karastusjoogi brand, mis ei kasutanud maitsestamiseks suhkrut. Ehk siis me kasutasime ainult naturaalset maitsekstrakti ja see oli kõik. 3 koostuse osa siis kofeiin, maitsekstrakt ja vesi. Nüüd juba võib öelda, et meie retseptis on tegelikult kohe-kohe tulemas väikesed muudatused, kuna me saime õppetunni, et inimeste jaoks ei ole siiski tervislikus number 1. Toode peab olema võimalikult tervislik, aga ta peab olema ülimaitsev või väga maitsev. Nii et me oleme natukene konsentsiooni ümber tegemas, ehk siis me jääme ikkagi tervislikuks, aga toode muutub oluliselt maitsvamaks. Ja millega te seda maitsestate siis ikka selle fruktoosiga? Jah, me lisame ka natukene fruktoosi siis tootele. Nüüd kõik, kes beliefi maitses enim pettunud, siis varsti poeletidele uus toode, mida soovitan kõigil proovida. Kuidas sa selle peale tulid, et siidrit hakata müüma? Et selle tegelikult lugu on väga lihtne. Me tegelesime tolle hetkel ainult Vitamin Valleyga 2013 aastal ja siis sai käidud ühel oma sõbrannal külas Taanis, kes ütles, et näe, vaata, et siin kõik inimesed joovad, noored inimesed joovad seda Mokai siidrit. Ja kuna klaaspudelis siidriturg oli tol hetkel kasvav, mis ta enam paraku siin meil erinevate tingimuste tõttu ei ole, siis ma nägin potentsiaali selles ja alustasimegi Mokai siidri toomistus Eestisse, mis oli meie teiseks brändiks tegelikult. Ja meil on ka prantsuse käsitöösiidri bränd Val de France, mis on selline, noh, küllaltki niši brand hetkel veel, aga loodetavasti juba tulevikus suurem. Kus riikides juba sinu Belief energia vesi müügil on? Beliefiga on niimoodi, et kuna me nüüd selle toote muudatuse teeme, siis see nimekiri tegelikult natuke muutub, et tõenäoliselt neid mõned riigid võib-olla võivad ajutiselt stoppama jääda, mõned riigid võivad alustada, aga meie sellised põhiturud, kus me toimetame, millel me kõige rohkem rõhku paneme, on siis meie koduturg Eesti, aga Soome on meie jaoks kõige olulisem koos Prantsusmaaga. Et seal me oleme siis mõlemas riigis 2 suures ketis juba ka jalga kinnitanud. Et Soomes me oleme müügil keskopoodides, mis on seal üks suuremik kette ja omab suurt turuosa. Ja Prantsusmaal saime me võitleks Beliefi senise kõige suurema töövõidu, nimelt me oleme müügil siis Shelli tankleketis, 70. tankles. Kui me räägime importtoetest, siis Vitamin Well näiteks on müügis igas Euroopa riigis. Eesti oli 5. riik, kuhu Vitamin Well hakkas eksportima. Ehk siis nüüd võib-olla 6 aasta jooksul on nad tegelikult laienenud täielikult üle Euroopa ja nad on turuliidrid Euroopas omas kategoorias. Muud brändid olenevalt brändist täiesti, et Arizona jäätee näiteks, mis on meie üks suurem brändega, see on Ameerika üks suurem karastusjook üldse, nii et on mõigil nii Euroopas, Ameerikas kui Aasias igal pool. Kuidas sa ise tunned, kui Beliefi jood? Kas sa annab piisavalt energiat või mida teised on öelnud? Ütleme nii, et Beliefi selle uue konsultsiooni raames me natukene parandame seda funksiooni. Ehk siis
enamus inimesed nagu tundsid ja see aitas nende füüsilist võimekust või mentaalset võimekust parandada, aga me natukene nüüd uue kontseptsiooni raames teeme seda veel paremaks, efektiivsemaks. Räägi nüüd, kuidas sa said tuttavaks Rootsi jalgpalluri Zlatan Ibrahimovitsiga? No tegelikult see, kuna Vitamin veel on Rootsi ettevõtte, siis see deal tehti Rootsi poolelt, aga minul õnnestus siis ühe korra ka Zlataniga kohtuda, käida oma mängu vaatamas ja pärast tema natuke juttu rääkida. Et kuidas, ütleme, Vitamin veel üldse sai Zlatan endale reklaamne jaoks, oli tegelikult on sellel, et kuna ta on suur Rootsi patriot, ja tal väga Vitamin veel endale meeldib. Ja tal anti lisaks veel võimalus tegelikult seal retsepti osas kaasa lüüa ja tegelikult töötada välja täiesti enda jook. Eks meil ongi Zlatani poolt välja töötatud Vitamin veel spordi jook, mustades pudelites, kui te poolides vaatate. Ja Zlatani retsepti järgi tehtud, siin on lisatud siis lisaks vitamiinidel veel palju aminohappeid. Et selline kaasamine ja patriotism, ütleks, oli see, mis Zlatanit ilmselt mõjutas. Ja kuidas see kohtumine oli? Oli ta tore? Jaa, ta on, ma arvan, et üks vaimukamaid inimesi, keda ma olen kunagi kohanud, et kõik, kes ta natukenegi jälginud on või YouTube'ist ja videosi vaadanud, siis noh, ta võib jätta natukene sellise arrogantse mulje, aga tegelikult ta teeb kõike naljaga, et ta on tõesti täielik no, multitalent nii jalgpallis kui ja huumori tegemises. Kas te kohtute veel? No ma väga loodan, äkki tuleb suvel superliiga superfinaali vaatama Eestisse. Räägi, mis sind elus kõige enam inspireerinud on? Mind on elus inspireerinud kõige rohkem, ma arvan see, et kui sa teed midagi ära ja sa näed, et see viib mingi hea tulemuseni, et teistel inimestel meeldib see. No meil on olnud tegelikult näiteks ka Vitamin Veeliga alustades esimesed inimesed, kellele ma seda toet näitasin, olid nagu üsna pessimistlikud, et kes sellist jooki küll tarbima peaks, et üsna kallis ka veel, et nagu ei näe pointi. Ja meil oligi algus väga raske, et esimesed poole aastat tegelikult me ei saanud jalga mitte kuskil ukse vahele. Tooted hakkasid juba aeguma, me ennem rääksime sest realiseerimisest, siis esimene kord meil aegus ikka päris korralik portsa tooteid ära. Aga siis jälle läbi selle, et me olime pool aastat tegelikult nii kõvasti vaeva näinud. Me olime ise randades käinud inimestele tooteid tutvustamas kõikidele üritustele väljas on, kus võimalik. Siis suured jaeketid hakkasid meid lõpuks leidma ja märkama. Et esimene kett, kes meile suurem võimalus andis, oligi Selver tegelikult. Ja tolle hetkel, kui ma sain teada, et Selver meie tooted müüki võtab, siis ma sain tunne, et ma oleks nagu olümpia võitjaks tulnud. Selline ääretu sisemine rõõm oli tegelikult noh. Siis natuke naljakast asjast täna mõeldes, aga ütleme, minu jaoks oli see hetk, et kas ma suudan ettevõtjana läbi lüüa või mitte. Ja no, tegelikult on ka paljud inimesed mind inspireerinud, et nimeliselt nagu kedagi välja tuua on keeruline, aga on olnud raamatuid, mis on annud mulle nagu sellist tõuget natukene. Üks selline kõva müügimees Robert Kiyosaki, kes kirjutab siis erinevaid investeerimis ja ettevõtlusteemalisi raamatuid või tegelikult see, kes või kelle raamatu kaudu ma esimest korda ikkagi täielikult jõudsin selle mõttene, et oh, et ma tahaks ikkagi reaalselt enda ettevõtte teha. Ja see juhtus jälle mu kurikuulsa onu Sulevi siis tõttu, sest tema, kes käis seal Southwesternis raamatuid müümas, andis mulle kätte Robert Kiyosaki rikas isa vaene isa raamatu, ütles, et loe see läbi. Mina 9. klassis mõtlesin, et okei, ma võtan raamatu viisakalt vastu, et ei hakka ütlema, et tõenäoliselt ma seda väga ei loe. Aga kui ma kõndisin koju, umbes kilometri kaugusel, siis ma samal ajal juba hakkasin sirjuma seda raamatut. Ja see raamat kõnetas mind sellepärast, et alguses Robert räägib sellest, kuidas tema noore, umbes minu vanusel on tol hetkel, müüs siis kas äkki mingit mahlajooke enda kodu ees ja teenis sellega raha. Ja see oli sõike tunne nagu noorelt noorele soovitus, et hakka ise ka ettevõtjaks. Nüüd oli see mu järgmine küsimus, tahtsin küsida, et mida sa soovitad teistele noortele, kes tahaksid ka varakult saada ettevõtjaks, inspireeri neid võibolla paari sõnaga? Ma ütlen selle kohe ära, et ma arvan, et kõiki peab saama ettevõtjaks, ma arvan, et kui sa oled ettevõtlik inimene nagu sina, siis on ju ka tegelikult elu väga tore, et sa teed ägedid asju, sa teed seda, mis sulle meeldib. Et pigem jah, kuidas siis olla ettevõtlik ja teha seda, mis sulle meeldib. Üks asi on noortena või noorena hästi lahe, et sul on hästi palju erinevaid projekte.
kus sa saad osa võtta . Hästi palju erinevaid organisatsioone , mille töös sa saad kaasa lüüa , kus sa saad palju tuttavaid , võtame näiteks õpilasomavalitsused , et tihtipeale mõeldakse , et ainult nohikud käivad nendes õpilasomavalitsustes midagi tegemas , aga tegelikult ma ütleks , et see on ideaalne koht , kus saada kogemusi , tutvusi kogu eluks , sest nendes kohtades liiguvad üldiselt need inimesed , kes on ka keskmiselt ettevõtlikumad . kui projektidest rääkida , siis minu näide oli Tähed särama projekt ja üks äge projekt , mis on tegelikult Eestis veel , on töövarjupäev . et see on , ma ütleks , üks kuldaväärt üritus , mille raames siis noortel on võimalik käia vabalt valitud inimesega , kes neid huvitab või kelle töö neid huvitab , lihtsalt päeva ringi ja näha , kuidas nad töötavad . mina siis , mul oli tegelikult põhikooli lõpus veel kindel mõte , et ma hakkan ajakirjanikuks , lähen ajakirjandust või meediat õppima ja siis ma läksin töövarjuks Meelis Mandlile , muide . nii et olen Äripäevas ennem ka olnud . ta on meil siinsamas , kusjuures siinsamas akna taga istub . ja ei saa öelda , et see kogemus mind oleks hirmutanud , aga üks asi tegelikult , mis ma sellest päevast sain , nagu hea mõte , mille peale ma kuidagi ei olnud tulnud ja mis oli loogiline , et Äripäevas ju enamus ajakirjanikud ei ole õppinud ajakirjandust või meediat , nad on õppinud majandust . Ja siis ma hakkasingi mõtlema , et okei , et võib-olla majandus ongi hoopis see teema , et siis ma saan mõelda , et kas ma hakkan ise ettevõtjaks või võib-olla saan hoopis Äripäevaga kunagi tööle . et ühesõnaga , minna sinna valdkonda sisse , mis sind huvitab , näha , kuidas see töö seal käib , järgmisel aastal ma läksin Andrei Korobeinikuga , kes siis kurikuulsa Rate.ee looja on , ja mulle meeldis tema päev samamoodi , et oli lahe näha siis sellist nagu täielikku ettevõtja tööpäeva ka . ja jah , üks mõte tegelikult veel , kui teil on , kui noortel inimestel või miks mitte ka vanematel inimestel , on mingeid mõtteid , et mida nad tahavad tegema hakata , siis kõige parem on katsetada seda , minna näiteks kas või praktikale kuskile või minna siis sinna ettevõttesse lühiajaliselt tööle , et näha , kuidas sulle see asi meeldib , mina läksin Saku vallalehte siis ka sellise 1/10 koha peale tööle , tegin seal kaastöid ja sealt ma sain meeletult hea kogemuse 4 aasta jooksul , et mida siis selline nagu ajakirjaniku töö võiks endast kujutada ja kuidas see mulle meeldib . mulle iseenesest meeldis see , aga ütleme nii , et mulle hakkas ettevõtlus rohkem meeldima . no väga tore , kas soovitad siis minna EBS-i ka õppima ? jaa , ma soovitan kindlasti minna EBS-i õppima , et minu jaoks oli see väga super , et samal ajal , kui ma enda ettevõttega tegelesin , siis ma sain reaalselt ka praktikutelt teoreetilisi siis kui ka praktilisi näpunäiteid . et ma hindan väga EBS-i just õppejõude nende enda tausta tõttu , et nad on reaalselt kuskil midagi ise teinud ka ettevõtluses . ja mulle meeldib see ka , et EBS-is ju nad hoiavad kätt pulsil igal lõpetajal , et millega nad tegelevad , eks ole , sellepärast meil ka selline saade . aga võib-olla küsiks ka , et milliseid koolitusi sa annad ? tegelikult ma konkreetseid koolitusi ei anna , ma käin lihtsalt erinevatel noorteüritustel aastas , ütleme selline 10-20 korda esinemas , lihtsalt rääkimas sarnastel teemadel , nagu me täna oleme rääkinud , ja püüan natuke suunata noori , et mida nad võiksid teha , kuidas nad võiksid enda ande ja siis selle passioni leida . ja tihtipeale ma võtan ka tegelikult noori endale töövarjudeks vabalt valitud aegadele , et nad saaksid ennast kurssi viia meie valdkonnaga . räägi mulle , milline näeb välja sinu tavaline tööpäev ? kas sa ärkad kõigepealt äratuskellaga ? mina ei ärka tavaliselt äratuskellaga , ma ärkan tavaliselt selle peale , et mu tüdruksõber on ärganud . ja siis ma ajan ka ennast üles . Tavalist tööpäeva mul , ma arvan , päris ei olegi , et kõik päevad on mingil määral erinevad , aga , ja olenevalt ka hooajast , et noh , üldine tööpäev on ikkagi 8+ mõned tunnid . teed sa seda kodus või kontoris ? mulle meeldib tegelikult aeg-ajalt töötada ka kodus või kuskil väljaspool kontorit , lihtsalt selles mõttes , et siis saad üksinda rahulikult oma mõtteid mõlgutada , et kontoris on ikka mingi väikene sagimine , aga kuskil väljaspool olevas keskkonnas sa saad võib-olla natuke paremini mõtteid mõlgutada veel .
et aga ma olen , üldiselt olen ikka 8 tundi päevas ka kontoris olemas ja võib-olla siis pärast või enne teen kodus tööd . Et eile meil näiteks oli üks suur kuu alguse kokkuvõttev miiting meie tootejuhiga ja selle me tegime siis minu terrassil hoopis , kuna nii ilus ilm oli , siis 5 tundi veetsime terrassil , lõpuks oli päikesepõletus ka muidugi , sest koosoleku käigus ei pannud tähele , et nii tugev päike on . Sa tundud väga lahe tööandja . No ma loodan , seda peavad teised inimesed ütlema . Kas sa armastad Eestis elada või tahaksid kuskile välismaale ? Mul väga meeldib Eestis elada , eriti selliste ilmadega , nagu siin praegu on , et ja ka sellise talvega , nagu meil see aasta oli , see annab sulle suurepärast võimalused suusatamiseks , mis mulle väga meeldib , ja suvel , kui meil on ilusad ilmad , siis see on geniaalne . Aga samas mulle meeldib käia maailmas ringi lühiajaliselt ja Eestis tagasi tulla , sest iga kord , kui ma Eestis tagasi tulen , siis ma tunnen , et see on see koht , kus ma tahan olla . Kuhu edasi , et millised on sinu tulevikuplaanid , kas sa tunned , et sa tahaksid veel midagi võib-olla õppida , veel mingisuguse ettevõtlusega seotud plaanid äkki sul varuks veel ? jah , seda on hästi raske täna nii kiiresti muutuvas maailmas öelda , aga ma arvan , ma kunagi õppima lähen midagi ja loodetavasti EBS-i , magistrikraadi siis , et siiamaani mul on bakalaureusekraad käes . Tööalaselt on ka väga-väga keeruline öelda , aga mida ma kindlasti tahaksin teha , ma tahaksin rohkem hakata rõhku panema just välisturgudele , et Eesti siis , eestlastele midagi või Eesti riigile midagi pakkuda , ütleme siis tööandja kui ka maksude näol , ja samas turustades tooteid väljaspool Eestit . Et elame-näeme , loodetavasti mõni meie bränd vallutab maailma . suur tänu sulle stuudiosse tulemast meie saatesse ! aitäh kutsumast ! eetris on Estonian Business School , ettevõtlusmaailma edulood ja värskeimad trendid .